Oh lo lo lo, my people, you know say dem talk say better soup na money kill am. My brother, if you want make be say your house na be the number one for your street, my brother, make una hurry up visit Nonso and Sons GMP Fabricators. My people, these people wey you dey see so, any kind of aluminium work wey you want, my people, they go give am to you. You see this house wey you dey see so, if you want make your house dey like that, visit Nonso and Sons Fabricators. So their work no gbenge. Anything wey you want at all, whether na window, show glass or door. The worst part be say if you want show glass wey be say na glass throughout, Nonso and Sons dem dey do am for you. This one no be say if you dey sleep, you go dey fear say breeze dey blow, say your window go pull. Make una visit Nonso and Sons Fabricators. So my brother, their junction, their office where e dey na Glory Land Junction o, by Achala Ibuzo Road, Delta State, Asaba. Contact them with this number wey you dey see now for your screen o. Nonso and Sons Fabricators, na dem be the ogbonge o, and their work na immediately o, as e dey give them, they dey deliver you sharp sharp o. Nonso and Sons Fabricators, na dem be the ogbonge o. Make una no talk say I no tell una. Contact them with this number o. See this house now, una see as the house fine now. Busoma, Busoma, na Nonso and Sons Fabricators na im dey do am. Nonso and Sons Fabricators na im dey do am.